Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse loodetavasti on jõudnud teine tase, see on Levelehe iganädalane podcast, mina on Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Ja Ragnar. Tere. Te kuulete saadet numbriga 270. Jee. Yeah. Boy. Varsti on 300 käes. Ah. 30 saadet veel. 30 saadet veel, siis on 300. Ja siis tuleb 350, jah. Ja 400 ja 500. Yeah. Nagu ütles Rebecca Flexis, eile oli neljapäev, täna on reede, homme on laupäev. Ja siis pühapäev tuleb peale seda. Ja siis pärast seda tuli... Ei, seda ta ei öelnud enam, seda me ei tea. Kahjuks ta meid... Esmaspäeva ei eksisteeri tema maailmas. Kahjuks ta meid nii hästi ei harinud. Mis Rebecca Blackis saanud üldse on? Ma arvan, et joob Justin Bieberiga koos. Ei, teeb mingid YouTube'i videoid. Nagu mingid... Kuidas... Pesta juukseid või midagi? YouTube... Kas see seostub muusikaga, mis sa teeb? Tõenäoliselt vist, jah. Mis teeb mingid coverid ja värke. Ja räägib, miks see... Friday nii halb oli. Ta on väga kahetsusne väärne nagu perekonna nimi ja vaadates maailmustame sündmuseid. Jah. Ma kindlasti tema suguvõsa onu Heino on teinud seda nalja, et Black Lives Matter ja siis viidanud ise endale. Selle kahtluski. Nii, Allan. Ja ma vaatsin, et thumbnailidest juba ei soovi tema videosid vaadata. Need on sellised kringed tunduvad. kringed videod. Issand Rebecca, miks su videod nii kringed on? Heakene küll. Ragnar, miks siin teel teeme nädal? Mul läks jälgpaiste. Ja põletik tekis. Ja siis ma sain kündida. Aga miks? Miks see tekis? Ma ei tea, midagi veresantaga oli. Mingi... Mitte tromb, aga mingi ummistus või ma ei tea, mingi siga imelik asi. Nüüd ta vaikselt läheb, aga ütleme maratoni... Pain torusiili... Ja, seda antiseptilist süstisid. Tesovahendid, Trump soovitas, süstisin tesovahendid jalga vahetas. See on see, et... Aga ei, ta on veits on veel põletikuna, või noh, paistis pigem, et... Pikka maad on suht keha kindida, aga vaikselt on üle läinud. Hästi vaikselt, minu süüdist on koronaviirust. Et sa pidid kodus olema. Ei, veel kodus olema, jah, täpselt. Ei, tegelikult kui jalga läks mul väga sügavale perse, siis ma täiesti lambist nägin... Miks sa seda sinna toppisid? Mingit Facebooki, mingit postit, mis Wired kirjutas sellest, et kuidas koronaviirus on mingi evolutsiooni läbinud ja liigub ringi nüüd kuidagi nakata verelibdesid. Ja siis esimene märk olevad see, et inimesel hakkavad jaad valutama. Ja samal päeval mul hakkas jalgu valutama. Ja sa loed seda artiklit, see on see, et oota, kas Google ja Facebook lihtsalt nagu lugesid minu mõtteid ja tundeid ja siis esitasid selle info mulle Facebookis? See on praegu pilt rappus raudselt ja nüüd ma ei tea, kui väga kaadris sa oled aga vähetada. No selle mõttes see siin aita praegu, meil jälle nagu see positiivsed testide tulemust arv nagu tõuseb. Jah. Et viimane oli vist 11. Eriti veider on see sellepärast, et eriolukord see läbi ja me kõik teame, et koronaviirus nagu pakkis enda kotid kokku sellega. Jah. Ja siis eelmisel nädalal, nädalavahetusel oli kaks päeva jutti 20 inimest oli nakatunud, et see oli nagu parim. Sest viirus huvitab see, et mida meie otsustame. Ma arvan, et see oli see lihtsalt, et pidu. Ja siis kõik need pidulised said korona. Kinod avavad ka nüüd, et Artis on praegu teist nädalat lahti, Sõprus on teist nädalat lahti, reedel alustab Cinnamon, 15 juuni alustab Plaza, see 5. juuni alustab saab olla ka kahe kinoga. Eks siis paned sinna 3-4 nädalat otsa, pärast seda siis selgub, kas hakkab tõusma jälle midagi tänu sellele või mitte. No, ütleme niimoodi, et vaadates, mis Noblessneri sadamas toimub, siis ma ei imestaks, kui konstantne läbu. Just, et mingi kuu aja pärast oleks jällegi kaiglad inimesi täis. Võiks seda sotsiaalset distanseerumist ja koduspassimist? Ei, Ragnar, aga sa tahad ju ennast iga nädala vahetus räigelt mälli sõpradega tõmmata. Kodus ka sõpradega kokku saad või mälli. Sa võid kodus ka seda teha. Ei, sa pead Noblessnerisse minema, et nagu suure massi keskel lihtsalt ennast nii mälli tõmmata, et siis on tore ju. See on nagu kõige parem tegevus üldse. No jah. Sharing is caring, no. Nagu pudeli jagamine või? Jah. No, viimane kord ma käisin ka seal, linna oli ääres. Katusel joomas. Dinamo olemas. Viimane kord?
Millal see viimane kord oli? Siis kui ma nägin oma teist sõpru 2,5 kuud hiljem siis nagu füüsilisel kujul oma enda silmadega. Aga see on väga kriptiline vastus. Et siis kui 2,5 kuud tagasi kaks ja pool kuud inimesi nagu näinud selles mõttes. Füüsiliselt ainult mingi video teel kuskil. Mm-hmm. Tavaliselt on tõesti nagu ütled, millal see oli? No ma ei tea, mingi 1,5 nädalat tagasi, siis tuleb Ragnarit. Noh, Jupiter oli siis Marsis ja kredi kass jooksis üle riste. Või kuidas see oli? See something is in retrograde või midagi? Jah. Mis see oli? Pole oluline, igates. Pole oluline. Aga linnal juuri seal oli ka mingi politsia kõndis ringi, võttis seal mingid alakaid vahele, kes seal tarbisid midagi. Ma just saatesse sõites tulin sealt linnaaili juurest läbi ja siis silla alla oli siuke reigu riiniais, et Ragnar, mis sa tegid seal? Kisin seal mingi 3 nädalat tagasi. nüüd on 3 nädalat. Ja. Nüüd see selgus, millal see oli. Mainid uriinis, see on kohe 3 nädalat tagasi. Ja ei, see jääsad mina alla. Mm-hmm, kindlasti mitte. Heakene küll. Läheme saate edasi kommentaaridest rääkides, siis SoundCloudi kirjutas meile Heiki, kes ütles, et tere, psühhopaat siin pool. Kus üles mul on nii, et kui rooli ei viitsi taha panna, siis nii VRC kui ka F1 mängudest tunnen klaveriga mugavamalt kui puldiga ja ka tulemused paremat klaveriga. Jutt oli siis sellest, et ainult psühhopaatid mängivad automänge klaviatuuri ja hiirega. No tõsi, mõnel võib see tunnetus olla klaviatuuriga, VST-ga või noltega palju parem. Jah, eks seda kindlasti, et eks ta ole selline maitse asi, aga see ei muuda fakti, et Heiki on tõepoolest psühhopaat. No jah, ta siin ütleb kohe. Ta siin jah, tunnistab üles. Tunnistab üles. Jah, et aga siin väga midagi ei ole. Aga kas meil on nagu haburgi hooaeg, et üks kommentaar oli? Võtsin jah, ma arvan, et nagu eelmise saate sellisem suurem keskustelu kommentaaride mõttes leidis aset Discordis. Sa ei taha seda kõik. See on niivõrd pikk ja see kõik... See vihal, see kõik läks, või mitte kõik, aga suurem osa juba oli selline vestluse jätk, mitte nagu saate kommentaari. Mis see kokku võtta on? Et inimesed on erinevad ja. Vau, see on. Ja, see on poliitkorrektne. Poliitkorrektne. Sa oled nagu Jüri Ratta, see teema ümbrugune. Inimesed on erinevad. See on nagu Jaak Makaak Madison. Makaak Madison, jah. Kus see veel tuleb? No, kui sa vaatad meeme, siis Stenil on nii mõnigi meem teine kord võtta. Ja Sten leiab neid eestikeelised meeme kuskilt, mida tõhtuvete vaneb muidu. Ja. Ja saab alternatiivselt kasutada ka fraasi Paskaak Madison. Paskaak. Paskaak oleks tegelikult parem. Eesti keel on ikki ilus, et Paskaak, Makkaak, Salet Kaak. Kaak Madison. Kaak Madison, jah. See läheb, heal lapsel mitu nime. See läheb selle perioodiga kokku, kui ta mobiiltelefone kunagi varastas. See on mingi ammune teema, kuskil pani mingi laeva peal kellegi moblarotti ja midagi. Ühesõnaga, meil on seal riigikogus siuksed tüübid, kes on telefoni vargad. Ei ole, Jaak on Brüsselis. No, seda hullem, kes on telefoni vargad. Telefoni vargad, rassistid, vägistajad, homovihka ja tea mis iganes veel. Lihtsalt võimalus, see on väga, väga põhjapanev, väga terav süüdistus. Aga nii on. No selge. Minu elus pole küll ette tundud, et oleksin pidanud mobiili varastama. Mõtlen varastada mobiil. Mul ka? On jah. Jah. Kuidas sul varastati? Ei taha sellest rääkida võibolla podcasti kontekstis. Ma olin joobes. Kas oli, hei tibu, võta mu telefon ja siis hommikul vaatad. Kus on telefon? Tibuga pole. ei, see ei olnud selline. Ei, muud pärast, okay. Et Lasnamäel oli vanasti see priise juures, oli see Solgi Neeva, mis on kinni kaetud, seal on park tehtud. Läksi, tulime vennaga koolis, see oli vist 4. ja 5. klassis või midagi. Siis mingi 2 tüüpi, Eesti tüüpi tulid juurde, ühel oli süstal käes, kus oli mingi veri vist sees. Ja, aina paremaks ajal. Ja tuli meie juurde, ütles, et siin on, me uskusime, olime noored siis, et see on HIV ja haige nagu veri sees. Ja ma süstisin selle, kus oma mobiili ära anna. No ma andsin oma Nokia 3210 ära siis. Vennal ei olnud vist mobiili, ma ei mäletagi. Okei, see on... Vennal ei olnud, ühel sõbral oli, temalt võeti ka ära, see oli veel kallis mobiili. Jaa.
mitte 3220 omal ajal oleks odav telefon. Mm-hmm. No siis see oli selles mõttes juba minu arust vana, et sõbral oli hoopis mingi uue, mingi Sony Ericsson mingisugune telliskivi, mis oli äge ja piiksus teismoodi kui see. Aga see oli jah, noorena sa umbes ei tee seda, et ma ei usu, et see on mingi mahl sees. No. Mm-hmm. See tahad esseda veist seda. Et... Pritsi mulle sinna klaasikesse veits, ma proovin mekkine. Lase mulle sõrme peale. Kurat, ei tea räisk nagu see. Ma mõtlema, ma ei maitse seda. Vere maitseb ka. Mm-hmm. Metallne maitse peaks olema. Vist. Kuidas HIV maitseb? Mm-hmm. Selle podcasti pealkiri. kuidas maitseb HIV? Selged pildid. Ma saame mingi SoundCloudi takedown selle peale. Ei saa. Ma arvan, me saame räigelt klikka. Nice. Hui saab. Videomängu podcast oleme tegelikult. Liigume videomängud juurde. Ragnar, mida sa oled mänginud vahepeal? Persis jalaga. Ja tegelikult Allan ka. Mm-hmm. Command & Conquer Remastered on tegelikult see mäng, millest võiks rääkida. Ja. See ilmus eelmisel reedel, ehk siis 5. juunil. Jah, 5. juuni. Ma olin täiesti veendunud, et ma ei osta teda. Suht sama. Sest ma mõtlesin, et milleks, et mäletan seda mängu, siis ma ostsin ära. Paned tööle, kohe see muusika, kõik see graafika, see saad muuta vana graafika peale, kõik tuli meelde, need lapsepõlve mälestused, kui PlayStation 1 peal kohd tagusin. Mm-hmm. Kui ma olen konkureri selle story mission. Mängisid seda esimest osa, mängisid ka konsoolile. Mul oli ka täpselt sama, mängisin lapsepõlve sõbra Sega Saturn oli vist konsool. Selle peal mängisin seda. Ja esimene asi, mida ma nagu tähele paningi selle remasteri puhul oli see, et nüüd on see, et sa oli hiirega liigutad. Mm-hmm. See liikumine oli kuidagi nii kiire, mis on nagu menüüst aru ka, kuidas ma seda aegluseks muudan. Mm-hmm. Ma läksin puhtalt selle peale. Sul viskas ka algul nagu kaarti sinna üles otsa. See oli nii kiire, mis on midagi aru. Mina sain niimoodi, et ma pain klassikalise selle kontrolli peale. Legacy mode. Siis ma mõtlesin, mis see legacy mode on. Legacy see ongi mode. Siis see, et ta läheb selle aegluseks. Ma ei tea, mina pain selle peale, mul tõmbas nagu okeiks. Okei, no ma läksin kohe noolte peale üle. Sest nooled meenutasid mulle seda, kuidas ma liikusin puldi peal puldikas nooltega või siis... Mõteks joystickiga sai muud liikuda. Ei mäleta. Mis liikusin nooltega? See tuletas mulle pigem seda meelde. Et... Minu mõelest Saturni puldil ei olnud üldse ju analoogegi. Siis ta oli eelmiselt tehtud universaalselt nooltega. Mm-hmm. Aga ei, fantastiline. Red Dead kahjuks ma ei proovinud, aga Red Dead mängisin ka PlayStation 1 peal esimest osa väga-väga välja. Mm-hmm. Ütleme niimoodi, et mootori osas on tunda, aga ma sain pärast teada, et seal oli probleeme ka, et nad ei saanud seda mootorit uuendada. Aga mootori osas jah, mäng ei ole just kõige paremini iganend, aga üldiselt ma ütleks, et päris hea töö nende tüüpide poolt. Jah, minu arust nagu korralik remaster puhtad sellepärast, et nad ei hakkanud tegema seda fotorealistlikuks nagu maailmaks ümber. Mm-hmm. Pigem me võtame selle, mis vanasti oli low poly ja kole lihtsalt, siis mm-hmm. tessu kui aru, mis kas oli tunnukulaev seal või inimene. Nüüd sa saad aru nendest meestest, mis sul on, et vaatan granaadi heitja tüübide automaadi. Nüüd sa näed, et tal on käes või umbes niimoodi, et auto näeb automoodi välja. Seal on detailid sees, mida toona ei saanud teha ja nüüd on need detailid sisse pandud ja see on väga-väga ilus minu jaoks. On. Ja see, et sa saad kohe nagu ühe nupuvajutusega minna nagu vana peale üle. Mm-hmm. Siga kui ma seda tegin, mul oli see, et kohati see mitte sitte karu, kui sa oled sisse zoomil, mis toimub nagu ekraanil. Mingi mudru on lihtsalt seal ekraani peal. Aga see muusika ja see, et sa saad playliste lahti teha ja teha oma custom playlist ja panna sinna Command & Conquerorin nagu story missioonides, sa panna tausta näiteks Red Alerti muusika või mis iganes, see oli lihtsalt fantastiline. Et... See on jah, äge. Aga kuidas Red Alert ei saa? Seda ma ei jõudu proovida. Ma ei ole ise ka proovinud seda. Okay. No ma ütlen ausalt, et ma jõudsin sellest remasterist mängida võib-olla mingi 4-5 missioone ära. Aga mul oli sama omis siis. Ma tegin Pärnu ära ja selle Poola ja mingi Leedu ma jõudsin kuskile, ma ei mäleta, Poola või Tšehhi või kuhu iganes jõudsin välja. Aga üks missioon oli miski pärast raske. Ma ei mäleta, et see lapsepõlves oleks raske olnud. See on see, kus esimene missioon, kus sa oled ainult meeskonnaga, sul baasi pole. Mm-hmm. Ja su eesmärk on... See oli siis ka raske. Oli, jah? Jah. Ma hakkasin mõtlema, kas ma lihtsalt ei oska enam mängida, aga ma... Ei, see oli raske. Ma proovisin seda 4 korda, ma ei saa takkama. Ja ma ei tea, mida see ma olesin. See mõtled see, kus sa pead komando ja siis käpuda ja teiste meestega. Jah, ja nüüd tuleb mingi üks reinforcement võib juurde vist ainult, üks auto vist, kus on mehed sees ka. See oli siis ka raske. Okay. Ma mingisin normali peal, ma kohe kõige raskem peal ei pannud. Aga kohe ma võtsin GDI, mitte Node. Ja need vähe videod, need on nii lahedad. Ja lahed neid pole muudetud. Need on teravad. Need on upscaleitud. Seal oli see asja, et
AI poolt upscaleitud videoklipid on vahel . jaa , kuigi nad näevad välja nagu täpselt nii , nagu ma mäletan neid . selles mõttes ma ei näe võta Digital Foundry videos , siis saad aru , mis vahe seal on . et tegelikult on räige vahe sees ikkagi . kuigi ta on sama campi ja sama lahe ja see ei ole nagu , ta ei mõju nagu eemale tõukavalt , et ah , see on vana mäng , kuidas see vanasti tehti , et pigem see , et ah , ma mäletan , kui vanasti tehti lahedaid asju . Aga ütleme niimoodi , et see nagu remaster'i komplekt andis nagu selle tunde , et aga ma ootan ikkagi Tiberian Sun'i ja Red Alert 2 remaster'i . jah , noh , kahte ma mängisin tegelikult arvutil väga vähe ja Tiberian Sun'i ka väga vähe ja kõik need Generalsid ja kõik , mis hiljem tulid , jäid mul üldse vahele . Need olid väga Red Alert 3-ed ja , aga seda , mis see oli , kui ma tegin kokku Renegade just , seda First Person , seda ma mängisin , mäletan , see mulle meeldis . üks see Command & Conquer'i seeria osa oli First Personil tehtud . Oli aga see mulle meeldis , ma mäletan , see oli päris tore . kuigi nüüd ma arvan , et on päris kole . Siis kui ma nägin , ma mäletan , sõbral oli veel vist mingi PC Gameri ajakiri , seal olid need pildid ja asjad , vaatan , oo , mine metsa , jumala tõus , siis kui ma lõpuks mängida sain , siis asja oli niisugune jah . aga ei , mul jah , selles mõttes Red Alert jäigi pooleli põhimõtteliselt , ainult siis oligi Command & Conquer , Red Alert ja Red Alert 2 ja siis kõik muu jäi kuidagi tahaplaanile aga ei , see on tõesti äge , see on 20 eurot , miks mitte . jah , ta ei ole nagu palju ka , et proovida . Nii palju asju saab kaasa ka , et skrimišit teha hea muusika saatel ja pluss on see , et sa saad üle pika ajale multiplayerit mängida . jaa , kusjuures jaa , sest see on päris huvitav , sest noh , Command & Conquer'i puhul ma ja üldse Red Alert'i puhul ma ei mänginud kunagi seda . sul ei olnud siis võimalust . see tähendab , et Red Alert 2-l oli ju ? kahel oli , jah no,  aga selles mõttes ma polegi ühegi Command & Conquer'i seeria mängu multiplayer'it kunagi mänginud . Stenil on igav juba . aa , ja mul oli juba kohe alguses igav , nii et vahet ei ole , rääkige , rääkige julgelt . ega seal midagi rohkem rääkida polegi , peab kõik nagu episood läbi tegema , aga noh , see , et see Pärnu seal sees ja kõik see on endiselt väga tore ja aga see on lahe on see , et ma mäletan neid lauseid , neid tekste , mida need FMV stiilis tüübid räägivad , see kõik tuleb nagu meelde tagasi , et nagu Ragnar on raudselt kuskil mingi märkmik , kus tal on kõik üles kirjutatud . ma mäletan neid , siis loeb kõik endale ette kogu aeg . aga ja kõik see ehitamissüsteem , see on täpselt samasugune , see on nii tore . et mingi building , building , seesama naise hääl ka veel , see tuleb kõik meelde jälle , see on nii tore . kõige naljakam on see , et mul oli juba meelest läinud , et esimestes Command & Conquerites sa ei saanud korraga mitut meest ju ehitada , vaid sa said neid ühekaupa toota  vähemalt mul ta ei lasknud infantry kui sa mängisid Legacy peal , siis ta vist ei luba või ? mina Legacy peal ei pannud , ma sain kohe panna , et paneb 10 järjest aga algupärast Legacy mode'is ta ei lase teha , laseb ainult ühe kaupa see mul ei olnud meeleski , iga kord pidi klikkima uuesti siis või ? okei it's fucking annoying ajad on muutunud , aga ei , miks mitte aga ei , mul midagi rohkem lisada pole , väga , väga tore mäng on jah Boomerite mäng . okei , noh , nojah , mis siis kuule , tegemist on aastast 1994 või 1995 strateegiamänguga . jah , pluss tuletab seda kurba aega meelde , mil veel Westwood eksisteeris enne kui EA tuli ja hävitas selle ära , nagu ta kõik muud asjad . siis , kui EA veel nii-öelda hea oli . jah , kuigi siis juba harjutas kätt sellega , mis tunne on hävitada stuudioid ja nende enda alla võtta ja siis ära kaotada , et no selged pildid , mis kohe kindlasti ei ole buumerite mäng , on Superhot VR tegemist on vahepeal ostsin VR-i omale , siis nüüd olen endale otsinud nii-öelda häid VR-mänge , mida mängida , siis mis mulle esimesena meelde tuli , oli Superhot räigelt hea on , isegi PSVR-is on see nagu ma ei ole seda konsooli kunagi mänginud , ma ei kujuta üldse ette , et no ma usun , et ega tegelikult väga vahet ei ole , kas sa mängid seda HTC Vive'i või mis iganes VR-i komplekti peal , ta on graafikaliselt on ta suht sama igal pool aga jah , ei , uus mäng on . kuigi vahepeal oli küll niisugune tunne , et sa üritad seda relva kätte saada , sa vaatad , et see nagu peaks olema seal haardis , aga ta nagu ei võta seda relva üles see perspektiivi tunnetus on kuidagi no see on pigem PSVR-i see kaamera nagu puudulikkus , et ta ei track'i ju siin nii täpselt kui teised masinad et nii mõnigi asi lendas diivanilaua pealt maha pole õige VR kogemus , kui sa ei ole kogemata ennast ära löönud no ütleme niimoodi , et selle mängu puhul oli
sai korra käega vasta klaasi lööda, nice. Annaks ka akeni terveks. Ja siis sai veidi diivani lauta tühjendada. Okay. Mina VR-iga mängin, siis ma vajate uuse kinni, sest äkki tuleb kass sisse, siis ma asun talle peale, ma olen täiesti meeldunud. Ei, ma kogemata kassilistasin ka peale. Oh my god! Põhiline on see, et mul on selline kass, et ta on nagu nii tuus tüüp, et noh, isegi kui ta mul tooli peal on, ma hakkan nagu istuma, ta nagu lihtsalt vaatab sulle otsa, et nagu mida vittu. Ei lase ennast häirida. Ei, et no, nagu okay. See ei ole sinu koht, mine minema siit. Aga noh, mul ei veeri komplekt peas, ma ei teanud, et ta tiivani peal sistusin. Siis kui tunnen, kuidas kõik 20 küüd mulle pirsele. Päris olus. Maane kass. Oi. See on väike sõike PSA, et ärge istu enda kassile peale. Jah, ära istu endale kassi sisse. Aa, seda ka muidugi, jah. Seda ka. Aga sa oled siis nüüd viimasel ajal palju mänginud? Ma küsin, sest ma tean, sest ma olen vaadanud PlayStation Networkis, et sa mängid kogu aeg VR-is midagi. Kogu aeg. Ei mängi kogu aeg. Ma võtan selle feedi ette, sest ma näen, et erinevas mängib. Ma olen vaadanud sind, kuidas sa mängid VR. Jah. Ma vaatan sind sinu kaamerast. Voyeristlik PSVR järgi. No, ütleme niimoodi, et mul on pigem see, et ma panen mängu käima, ma korra proovin, siis on see, et edistatakse jälle mingid tööasjades ja siis mäng jääb käima. Tüüpi. Ja, aga ei, selles suhtes ma olen tegelikult nüüd proovinud mingid igast erinevaid VR-i mänge veel, aga noh, ütleme, et mida ma sain veel nii-öelda, mida ma siia kirja küll panda, aga oli see Farpoint. Minu mõttes täielik pask on see. See on selle püstoliga, eks? Seda peaks püstoliga. Jah, püstoliga oli äge, seda ma mõletan. Jah, aga selles suhtes on see, et ta on nagu mõeldud ka puldiga mängimiseks, aga see puldiga mängimine ei toimi lihtsalt. Nagu tavaliselt DualShockiga. Ja see DualShockiga, sest millegi pärast moviepulti tuge sinna ei ole tehtud. Mis on tõesti imelik. Et see PSVR-iga ongi nagu, tekib küsimus see, et mille jaoks need moviepultid üldse tehti. Beat Saberi teiste ja... mängude jaoks. Teiste mängude jaoks. Ja mitte Farpointi jaoks. No, Farpointi jaoks või tasma selle relva. Siis isegi see mingi Robinson Journey või seal ei saa seda kasutada. No see on mingi esimestest nendest mängudest. Ja. Farpoint oli ka just. Mitte see päris esimene kuskil. Ma mäletan, et oli väga igav, et ühel hetkel mingi boss battle on seal mingi suur putukas tuleb ja tulistad seda. Mm-hmm. Ja siis... See on nagu, ma ei saa aru, miks ta best VR gamesi listi on topitud. Siin pole midagi muud panna. On, kindlasti on. See on nagu selle pärast. Jaa, püss on äge. Jaa, aga kurat, kui sa vaatad, palju see püss maksab, siis nagu antka andeks ei. See on seda... kuradi pool või ilu poole VR-i komplekti innast on see püss. Yeah. Selleks, et paari mängu mängida. Põhimõtteliselt küll, midagi, mis need kuradi mängud on. Tuumi saan mängida sellega Farpointi ja siis paari mängu veel. Ah, kuidas tuum oli? Okei. Okay. Skyrim? Pole mänginud. Aga seda Walking Deadi mängu roosida? Ei. Mis see oli? Saints and Sinners? Saints and Sinners, aga see on suhteliselt uus ka. Eriti nagu PSVR-i peal, et see oli enneli kuskil aukusega. Ainukene, mis ma veel ägedatest mängudest jõudsin proovida, on Wipeout, see, mis ta oli see collection. See oli ülituus, oli see. See on nagu tõsiselt äge, meie eris seda võidusõite teha. Okei, ma võtsin midagi muud. Ja siis Ace Combat 7 VR-i, need missioonid, need on ka päris ägedud. Jah, seda tahaks isegi proovida. Resident Evil 7? Mul ei ole seda PlayStationi peal. Kuigi ma vaatsin, et ta praegu on mingi täiesti mõtetu hinnaga. Mingi 9 eurot vist oli. Jah, et võiks proovida VR-is. Võtsin ära, ma tahan proovida. Mis tunne on? Mul olid nagu püksid pruuni täis juba Xboxi peal nagu niisama mängida, sest mis siis nagu VR-is on. Ta on palagi ühtegi jõudukat tegelikult mängin VR-is peale selle... No nii. Ha, ei olegi peale selle. Peale selle. Kas ma olen VR-is mängid ühtegi jõudukid? Kas teie olete jõudukid mängid VR-is? Mina olen nii palju mänginud, et Kitcheni VR demo kunagi. Okei, see jah. Ma vist olen Resident Evil 7 algust ka. Okay. Mulle piisas selles Kitchen VR-i demos too hetk. See Inpatient oli ka ju VR-is. Jaa, oli küll. Mis on üldse hea, pärjalt lõpmis oli lahe. Jaa, ma olen seda Until Dawni seda rail shooterit ka mänginud. Seda ma olen ka. See oli ka nagu kind of spooky. Jah, aga pidi päris äge vist olema. Half-Life Alyx võiks tulla PSVR-ile, ma oleksin õnnelik.
see Half-Life võiks tulla PSVR-i. Jah, mitte Half-Life 1, vaid Half-Life Alyx võiks tulla. Alyx. See Half-Life. Seal on, ma olen selle walkthrough läbi vaadanud peaaegu. Mm. Ma ei tea, millest see story point tegelikult seal on. No, aga siis on hea, et sa vaatad seda. Aha, et siis seal on mingi lahe pööre. Ei, ma mõtlen lihtsalt, et siis sa oled nagu... kui sa ei tea nagu seda, mis see lugu seal on, siis sa oled nagu väga palju saanud sellest vaatamisest. Jah, nagu see lugu liigub seal, jah, kuidas nüüd öelda, teokiirusel. Mm. Aga seal on teatud õuduskoha, mis tundub küll, et VR-is on, peaks olema väga-väga äge. Juu, õuduskohad. Aga mis sa mängisin seda Iron Man VR-i, mis on tasuta praegu demo? Vaimustuse. Ei mõtlen, see on lihtsalt nagu veidelt sõnastatud, et see on praegu tasuta, noh, demo, okei. Okay. No ei, tasuta demo, sorry. See on demo versioon, demo on ongi tasuta. See oli räägi oluline eesti keeles, ma saan aru. Demo puhul sa ei pea ütlema, et see on tasuta pigem, nagu siis märgid ära siis, kui mingi sõike õrnjuhus on, et see on tasuline. Ala mingi Dead Rising Zero gridi ja mis iganes, MGS 5 Ground Zeros ja. Okei, okay, jah, jah. Need on põhimõtteliselt tasulised demod. Aga soovitame roovida, see on päris pestuus. Mis tegid seda? Põhimõtteliselt alguses see väike tutorial, kus sa veidad aega selle Tony Starki selle villa juures, selle kaljunuki peal ja tulistad märke ja lendad kuskid asjades läbi ja rõngad ja mis iganes. Ja siis tuleb selline pikem missioon, mis ma sanan, mingi kolmas või neljas missioon nagu täismängust, kus sa lendad siis selle... Tony Starki assistent naine, no, Pepper Potts, jah. Lennukes ringi ja siis mingisugune ultra high-tech häkker ründab lennukit oma mingite droonidega. Mm. Ja siis põhimõtteliselt lennuk pooleti plahvata, Pepper on hädas, siis sa hüppad lennukest välja. See on päris tuus selle koha, et sa hüppad lennukest välja ilma ühegi rüütükita. Ei saa aega, mis see tulevad sulle peale, need tükid, see on päris tuus. Eks siis see, mis see kolme või kuskil seda videot näidab? Vist, jah, just jah. Ja siis lendas sa ringi, hävitad droonitükke ja seal, no, siis sa pead põhimõtteliselt see quick time event tegema, et mingi ma ei tea, telikud tuleksid alla, et lennuks saaks maandud ja nii edasi. See lõpeb väga automaatult ära. Aga mehaanika mõttes päris tuus selle koha pealt, et kui sa paned nagu need muu puldid alla ja nagu vajutad päästikud nii-öelda alla ja tõused õhku, ja siis sa ei pea ennast nagu ise kummardanud midagi lihtsalt ja suunad siis need päästikud nagu õiges suunas need muu puldid. Tekib küll see kui sa lendad ja nagu oleksidki nagu Iron Mani kostüümis, et selle koha pealt tekib selline tunne, niisugune illusioon, et põrand ka pelgalt ära, et see on päris hästi tabatud selle koha pealt, kuigi ta ei näe hea välja otseselt. Ta näeb niisugune... No nagu PSVR mängu. Nagu PSVR mängi, jah. Ja, selle mõttes ta võiks olla detailsem ja ilusem, kuidagi mingi ilmselgelt on demo, aga ma kardan, et see täismäng tuleb ka umbes selline. Aga see tunnetus, kuidas see ringi lendab, see on hästi tabatud minu arust. Et noh. Puhtas selle pärast. Aga see on nagu vabalt ringi lennata või seal on nagu mingi ikkagi tunneli sees? Ei, tunneli, kus, ei selle mõttes ei ole. Seal on teatud piirkond natuks sulle, kus sa saad ringi käigi, kus liiga kaugele lähed, tuleb teada, et nüüd on see missiooni nagu piirkond saad olla välja näinud. Aga ise suunad, ise juhid ennast selle mõttes. Sul ei ole mingit suunad aju ette antud, et kuhu sa pead minema või mis moodi sa pead liikuma. Ise suunad, ise keerad, ise liigud ja kõik see. Selle mõttes on tore. Ja kuna sul on see lennuki missioon, siis sa kogu aeg teab, mis suunas sa pead minema, langib lennuki suunas. Aga mingid piirangud sa võib-olla ette antud, et siin on mingisugune rõngad, mida sa pead läbima umbes niimoodi. Ja sellest mängulikku elementi seal ei ole, mis on, see mul väga meeldis. Ma peaksin nüüd seda demo juhul proovima seda, et kui mul lennukid üldse ei, nagu, ei peata või abista, kas Pepper saab surma või mitte, see on päris huvitav. Tõenäoliselt, jah. Ma tahaks näha, kas see naine saab surma seal. Tony Starki naine. Okei. Okei, see on jah, päris äge oli. Okei. Me rääkides Iron Manist. Iron Man. Kas teine on nohik või? Ei, see ei ole minu oma. See on minu oma. Minu on seal. Alla on nohik või? Jah. Ohkamine. Aga ei, jah. See on mingi nohik või? Ikka. No selge. Mis veel? Kes räägib? Sina. Sina, jah. Death Stranding tegin lõpuks läbi vahepeal. Läks siis mingi 50 tundi. Mulle lõpp väga meeldis. See lõpp oli väga huvitav, väga teissugune, väga lahe. Oota. 50 tundi, jah. Yeah. Sa tahad öelda, et sa nagu 40 tundi tailesid kuskil ühe koha peale, siis järsku 10 tunniga tegin mängu läbi, jah? Põhimõtteliselt, jah.
see läks jumala kiiresti lõpus. See on mõistlik. Sest kui sa esimesed... Okei, mägede vahel sa võid päris kaua ole, kui ta tahad. Aga noh, ma ei enn seda tunnet enam. Aga esimeses kolmes chapteris, ütleme, need kaks suuremat ala... Jah, ma selle peale läks küll umbes. Ma olen 35 tundi. Kui ma mägede peale läksin, seal ma olin küll mingi 10 tundi ilusti. Sest ma ehitasin kõik need... mäenukid neid... noh. Mhm. Ja, me saame kõik aru. Mis need on nüüd need? Ja, ja, on küll. Ja. Noh, need traadid, millega sa ringi lendad, noh. Ja. Kuidas need nimetatakse? Ja. Iga tahes. Ziplainid, ja. Ehitasin kõik mäe nurgad nagu zipline täis. Mis tähendas seda, et mingi missioon, mis muidu võitis aega, ma ei tea, 20 minutit, 15 minutit ja võitis 3 minutit. See ma lendasin ühes kohas teise üli kiiresti. Ja siis kui sina oled kuskile ehitanud midagi, siis teine mängija on ka kuskile vahepeal ehitanud sinna. Või täpselt, ma ei tea, kuidas mängu see multiplayer-loogika endiselt töötab, sest kui ma hakkad vaatama selle bridge linki, mille viimati mängijad sees olid, väga vähesed olid aastal 2020 sees. Ehk siis ma arvan, et see mäng tekitab sulle teatud aja jooksul lihtsalt asju sinna juurde, mis on ühel hetkel sinna tehtud. Et sa lihtsalt näed, et asju hiljama. No siis, kui sa esimest korda uuel alal lähed, siis sa ei näegi neid asju. Ja siis, kui sa nagu selle kaardi saad, siis... Ja kui sa uue asja saad, siis sa näed alles neid uusi asju. Aga kõik see mägede vahel ja siplaaniga ringi lendamine, see oli suurepärane fantastiline. Ja story lõpp, jah, selles mõttes, ma ei taha midagi spoilida, selles mõttes, et äkki keegi mängib veel seda, ma ei tea. Aga mulle meeldib, minust oli väga ilus ja liigutav ja võimas, mis see kõik välja tuli. Et kes on Sam tegelikult, kes on see Bridget tegelikult ja kes on see Miles Mikkelsen tegelikult, kes Bibi tegelikult on. Ja siis, kui see Bibi's tiim hakkab tööle ja sa teed seda nii-öelda viimast... jalutuskäiku ja tuleb Bibi's tiim peale, see oli nii südamlik, see oli nii kurb, see oli nii emotsionaalne lihtsalt. Et see on ainuke mäng maailm, mis suudab teha mingi ühes punktis teise kõndimise ülimalt emotsionaalselt minu selline. See oli lihtsalt vau, wow. See oli väga kurb võimas. Minu arust ka see nagu mäletamist mööda, aga see oli vist meie ühisvestluses, kus sa nagu esitasid teooria, kes on Bibi tegelikult ja Sam tegelikult ja siis panid suht täppi. Ah, ma vist ütlesin jah seda, jah, ma selle peale isegi ei mõelnud vahepeal, aga nüüd kui sa ütled seda, siis jah, ma panin täppi sellega, et põhimõtteliselt jah, see on õige, kuigi siin on palju küsimärke, mis mu tekisid, et tahaks nagu läbi arvatud, mis tegelikult see on otseselt nagu toimus, aga ei, aga suurte koletistega võitlemine oli, ühe suure koletisega võitlemine eriti, oli väga, väga äge, kuigi millisega? See tohutu suur mees, see kes... tuli seal viimases, kui sa läksid üle selle Tar Lake'i selles linnas. Higgs oli tema sees. Noh, küljes. Aa, see või? Jah. Jah, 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 okei. See Bridgeti nii-öelda see... Boyfriend või? Minu mäletan nagu, et see oli suht lamp. Minu mõttes kõik boss võitlust oli suht lambid seal mängus. Selles suhtes, et vaadad Steni nägu, kui jut läheb test treeningu peale, siis tüüp lihtsalt vajub ära. Tore mäng oli, jah. Ei, ma ei tea. Mina nautisin. See emotsioon, et oli tore mäng. Ei, ma tõenäoliselt arvuti mängin teda uuesti läbi. Aga ainult storyt. Et ma ei tee nagu seda mingit 50 tundi eiselt asjade tassimist. Igatahes. Test Stranding on hea mäng. Jah. Nokk. Mida ma kindlasti arvata, et mängin uuesti. Et, see on küll viitsimine. On, jah. Ütlesin sama asja muidugi RDR 2 kohta ka, et ma mängin arvata uuesti. Ma ütlesin mängida esimesed 5 tundi ära ja rohkem pole tööle pandud. Liiga palju. Aga vähemalt on mul olemas. Ei mäleta, millised... ma tean, et mul oli head ideed selle kuritima moodide osas, aga ma ei mäleta neid enam. Millised need olid? Kes võiks olla Bibi ja... kes võiks olla Sam. Bibi võiks Cartman olla. Ma arvan, et see tuleb okay. Kindlasti. Ma panaksin sinna see PT baby panaksin sinna. See on soovakas. See... võiks olla, ma ei tea, mingi ala, et sa oled Shrek, siis sul on Donkey ja nagu kõhuda. Nice. Sellises stiilis ma mõtlen. See on nagu, et sa vahet paned mingi teise tite sinna, see on nagu pohvi. See on selline easy shit. Easy money. Paned selle alieni, selle kuradi, mis vaata... Facehageri, jah. Jaa, selle nice. Paned sinna. Jaa. Sa kannad lihtsalt, sa tulnuku muna kannad kaasas. Ei, sa oled ise see suur tulnuku, siis sa kannad selle... Jaa, see on päris hea. Jaa. See võiks olla see, et sul on kõhul tekiila pudelis, põhjas on worm lihtsalt. Jaa.
siis kui kõige emotsionaalsem hetk, siis lihtsalt loomulikult kallistab seda pudelit. Ei, siis sa jood, kui sul tuleb pingeline hetk, siis sa võtad selle fucking tequila kallad, siis tangid selle terve pudeli sisse ja lähed edasi. No, parim PC mood on see, kui sa vahetad need Sammy toas olevad Monsteri purgid ja piibi ära. Siis ta igakord krakib lahti ja piibi ja siis tõmbab selle vedeliku sisse ja siis viskab prügikasti. Jep. Ja jah, nii on. Mida ma veel tahan mainida, et Descendiga suhtes, et need flashbackid nii-öelda flashbackid Beats Thingside nii-öelda maailmasõjad olid päris ägedad kohad. Kuigi seal otseselt sellist võitus, kui sellist oli vähe, et ma vist pean proovima mingi hardi peal mängida, et näha, kas see on teissemoodi kuidagi. Me ei usu. Raskem või mitte. Ja lihtsalt tulistad kauem. Jah, aga ta nägi väga äge välja, mis panin lihtsalt mõtlema seda, et tahaks, et Kojima nagu... Teeks päris mängu ka? Jah, no mitte päris mängu, aga lihtsalt teeks midagi jaa, uuesti sellist. Ei, Death Stranding oli väga hea. See oli konksu küsimus, jos sa võiksid selle konksu. Ei, no, siplet praegu nööri otsas. Minu silmis ta võiks teha järgmisena, kui nii-öelda tavapärasema mängu tema stiilis ja teha uuesti siis mingi täiesti veidra mängu, sest Death Stranding vabaks võiks olla teine osa ka. Jah. Miks mitte? Jah, miks mitte tõesti. Jah. Tegin Last of Us Remastered ja RFB endi läbi, sest Last of Us tuleb 19. juuni. Pre-order on tehtud, mis siin on 9 päeva jäänud. Mis täna on? 10. on lindistamise päeval. Ja 11. on siis, kui podcast ilmub. Vaat. Aga see oli esimene kord, kui ma tegin täiesti läbi. Sest 2013, kui ta välja tuli, siis ma vaatasin vennaga koos, siis et YouTubeist walkthrough, no commentary walkthrough lihtsalt julmalt läbi ja me armastasin seda mängu. No comments. Mm-hmm. No ei, sa vaatab mida, mingi rääd-präädi kommentaar. Oh, see on ilmus koht, see on jumal kui lahe. Ma sittusin ennast täis. Ja see on pruuni. Kurat, see on ikka nii hea lugu Ellie ja Joel. aga ise mängides on ikka hoopis teine asja ilmutas, jah. Et kõik need klikkerite ja nende haulerite või runnerite vastu võitlemine, inimest vastu mitte nii väga, on hoopis pingelisem, et kohe tõlge sõike tunne, et tõmbaks raskus asme madalamaks ja peavese muudused igiseks lihtsalt nii vastik on olla seal, kui need klikkerid seal väänlevad ja siis need runnerid karguvad seal oma ette. Mm-hmm. Et see oli ikka täiesti hoopis teine elamus loo mõttes. Ja siin ma nii töötab, sest ma olen seda nagu lugu mitu korda läbi vaadanud ja mitu korda üritanud nagu mängida, siis mul konsooli veel otseselt ei olnud. Aga nüüd jah, lugu on endiselt väga, väga võimas. Ja nagu ma aru saan, siis see teine osa algab enam vähem sellest hetkest, kui esimene osa lõppes. Mm-hmm. Sest nad ühes selles State of Play videos vist. Nüüd on minugi Facebookis panid ka pildi, et nagu see, et sa alustad täpselt sealt, sul on nagu 200 võrdus. Jah, et nad on siis uue tehnoloogiaga nagu ümber teinud siis selle sama tseeni, kus nad sõidavad selle pärast Marlini tapmist ära seal autos vaata, et see koht oli ümber tehtud, et nüüd ma olen valmis, minu hing on valmis, minu keha on valmis mängida lästu vassi. Ainukene asi, mida ma mäletan, oli lõpus see, et sa ratsutad hobusega. Jah. See on nagu ainukene asi, mis ma kogu mängust mäletan. Mis asja? Kuidas sa saad nii öelda? Mis asja, kuna ma mängisin 6 aastat tagasi selle mängu läbi? Ma vaatasin seda 6 aastat tagasi ja mäletan iga minutit, iga hetke sellest mängust. Mis juhtus 4. tunnil? Jah. Tõenest istud ikka veel seal majas kuskil sellest lagunemas majas klikkeritega ja karrad edasi minna. Tõenäoliselt. Järelikult ei ole meeldes. Alan, mis seda siis öelda, et see mängid üldse hea ja see ei olnud üldse meelde? See rämps, absoluutne rämps. Ma olen seda isegi kas eelmis või üleelmises saates öelnud, et see mäng oli räigelt hea, aga lihtsalt mul ei ole mitte midagi sellest mängust meeles. Noh, okei. See on okei. No jah, see viitab mingitele muudel probleemidele muidugi. Ma pean mingi fucking 6 aastat tagasi läbi mängitud mängu meenutama või täpselt teadma. Tõenäoliselt on siin peituvad taga lapsepõlve traumad. Milliselt olid sinu suhted vana tediga? What the fuck? Oota, vana tedi, see on siis nagu vana ja mõde või? Jah. Okei, nice. Mul isegi ei olnud sellest asja. No võt, siin võibolla peituvadki sinu probleemid lastuvasti mälestustega. Mul oli vanaema lõde, aga ma ei puutunud kokku temaga. Aga sul oli, ma arvan, et see aitas sul mäletada igat minutit ja igat tundi lastuvasti. Jah, absoluutselt. See ongi meie suuri meeles. Ilmselt tal oli lapsepõlve trauma ja siis ta
hakkas mäletama igat asja. Ühesõnaga jah, väga äge oli. Lesbandi ka tegelikult. Lesbandi erilis on just see, kus sa oled mängid mingi 30 tundi seda Last of Us ja tulistanud tappnud kõiki, mis liigub ja siis antakse sulle Lesbandi ette. Et, 30 on... tundi? No sõltub, kuidas sa mängid. Sõltub, kuidas sa mängid. Aga see antakse sulle Lesbandis need veebüssid kätte ja sa saad seda sama asja läbi teha, aga mitte nagu julma mõrvamisega. Mis on päris äge. Ei no jah, selged pildid. Jep, 30 tundi. 30 tundi, jopp Antonio. Ma olin Left Behind, 17 kõigest. Ei no, Left Behind, see oli vist 3 tundi ainult. Jah, on küll. Aga sa suutsid sellega. Oleneb, kuidas sa mängid selles mõttes. No, Last of Us 2 pidi ka mingi üle 30 tunni olema. Pilguta kaks korda, kui sa vastab tõel. See oli üks. Siis keegi meist ei ole ju mänginud Last of Us 2. Ei tea midagi. Pilguta neli korda, kui sa ei ole mänginud. Ei, ma seda võin öelda, et ma mängin. Ja seda ma ütlesin eelmine kord kuba. Okay. See on embargo poolt lubatud, et ma võin öelda. Ma mängin seda, ma mängin seda mängu. Aga tei, ei saa. Aga mis sa pidid siis nagu PlayStationile panema enda profiili mingi lukku, et keegi näeks, et sa saab mingid achievement'e või midagi? Jah, need trofid on varjatud. Okay. Sten on offline'is, kui ta mängib seda. Eks siis näo playing'ot ei näe? Ei. Okay. Ära isegi mitte looda, et sa saad kõiki stalkida, et mida aga sa saab mulle nagu shared playtud teha, ma saan vaatama tulla selles mõttes, et ma elan teisel korrusel, sa ei näe maknes sisse sul on kardinaat ka ja mul on kardinaat ees ja eladas igatahes, minu suurem osa on tõesti kulunud Last of Us 2 peale seega, ja kuna ma sellest rääkida ei tohi, siis ma räägiksin hoopis sellistest asjadest nagu What the Golf, mida ma mängisin umbes 4 tundi mis on siis nii-öelda läbimängimine plus veel natukene neid ekstra leveleid teha see on golfi mäng inimestele, kellele golf ei meeldi, esimeses levelis sa jah, lööd enda golfi palli sinna lipukese juurde, siis järgmises lendab juba see tüüp sinna lippu poole ja siis sa lööd ühe maja ümber ja läbi autode ja et see on selline väga veider mäng. Põnev on kui Tiger Woods elu. Kindlasti. See on mitmekülgsem ka. See on rohkem keppi. Mis keppi, vabandust. Mis golfi mängu meie sinu koos mängisime? Golf with your friends. See oli see minigolfi oma. See oli ka täitsa tore, aga see, nagu see Golf with your friends on see pisut suke ülepaisutatud minigolfi versioon, aga What the Golf on nagu see absoluutne jaburus, sellepärast, et seal koha osati on ka mingid platforme, mis leveli laadseid asju ja siis superhoti ja portali mingid selliseid austusavaldusi nii-öelda. Et jah, juhidki nii-öelda enda golfi palli, siis on sellised punased mehikesed, keda sa saad puruks nagu lüüa ja siis lõpus ütleb sulle super putt. Et see on päris pull. Kohati on nagu mõned sellised raskavad need tasemed, eks siis sul on ühe, see on nagu jagatud erinevateks leveliteks, sa saad nii-öelda kaardil ringi liikuda, valida enda selle augu, mida sa tahad teha. Mida sa tahad üritada, siis igal lagu sellel augul on kolm erinevat versiooni, et üks on see tavaline, siis on see par, ehk siis teatud arvu löökidega või mõned muud ülesand on ka seal ja siis kolmas on selline kuldtähe oma, mille sooritamine on sulle kuldse krooni ja siis saad lõpus mingid asju kokku koguda. See nagu ei anna sulle tegelikult mitte midagi, aga ta on selline lõbus, pigem lõbus. Ja Hitman 2 mängisin ka üle pika aja tõenäoliselt sellepärast, et Lauri on viimastel nädalatel vanemaid Hitmane mänginud, ma olen nagu neid artikleid lugenud ja toimetanud, siis mõtlesin, et võibolla on aeg tagasi minna Hitman 2 juurde ja siis ma tegin Mumbai leveli lõpuks läbi. Ja mul on jäänud veel 2 põhimängu levelit ja 2 DLC levelit. Mis on DLC level? Üks on see pank ja teine on mingi rand või mingi siuke, ei, mingi saar. Ja see on pärit uus. Ma olen kuulnud häid asja. Pole Hitman 2 üldse mängi. No võt, siin on elus vigu tehtud. Selgelt. Üks oli äge.
kahte ma ei tea, miks ma ei jõudnud. Mm-hmm. Kahe teema oligi nagu alati, iga kord ma olen öelnud, et kahe probleem minu jaoks oli see, et ta ei olnud episoodiline, et siis ta nagu ossid ära ja siis sa natukene mängisid, aga siis ta kadus kuidagi tahaplaanile, sest ta ei olnud aktuaalne konstantselt, et sa ei oodanud pidevalt uut seda uut levelit või siis uusi neid elusiv targetid. Igatahes need olid mängud sel nädalal, enne veel kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee sealt võite leida mitu artiklit, näiteks minu Mafia 2 Definitive Editioni arvustus ja kirjutasin ka golfis natuke, Vata Golfi ja Golf With Your Friendsi ja kõikide muude golfi mängude põhjal minu elus väike tutvustus ja väike mõõdupuu, et kas nad on lõbused või mitte. youtube.com/level1ee sealt võite leida tänase podcasti ja eelmise podcasti maadlus või mängseksiooni ning üle pika aega väike mänguvideo Warzone'i teine episood. Mina ja Andri üritame jätkuvalt Warzone'is kõrgele positsioonile jõuda. Ning mängud, mis kahe podcasti vajal ilmuvad, lõpuks ometi jõuab meieni Desperados 3 PC ja konsoolide peale, Disintegration PC ja konsoolide peale ja Hardship Shipbreaker Steam Early Access PC peal 16. juunil kõik. 17. juunil jõuab aga meieni Pokemon Sword and Shield The Isle of Armor Expansioni esimene osa siis. Sellel on kaks juppi. Kas tal juba üks mingi expansion tuli? Ja? Ei, see ongi esimene. Ah, kõige esimene, okei. Okay. Yeah. Et Desperados 3 peaks tulema Game Passi ka, nagu ma aru sain, nii et saab järgi proovida. Jätkuvalt esimene... Desperadosest on fucking nii palju aega möödas, et... Sten kogu aeg. Ja seda ei õpi miski pärast. Ei, ma olen harjunud sellega, et Snowball võitis kaugemalt ka. Aga... Ma ei tea... millest ma... Desperadosest. Ma vaatsin Pokemoni. Pokemon on mu lemmik kaubamäng üldse. Kõige parem kaubamäng. Kõige parem kaubamäng. Jihaa! Aga ei, Desperadosest on... Mängisin seda siis, kui see välja tuli esimene osa. Mina mängisin esimest Desperadosest siis, kui ma sain selle demo plaadi Kelloksi pakist. Ah, Kelloksi oli esikunagi. Jah. Seal oli esimene kokkupuude sellega, siis ma läksin klassivena juurde mängima seda. No võt. Sina olisid Kelloksi ja klassivenel oli... No mul ei olnud selles suhtes arvutit, mis seda mängu oleks suutnud välja vedada. Sest mul tolle hetkel oli 386 veel. Ohib linn. See tõepoolest võits ei vea välja. Millel ei olnud CD-ROMigi. Nice. Nii, aga liigume uudiste juurde. Eelmisel nädalal alustasime uudiste seksiooni sellega, et Sony PlayStation 5 esmaesitlus lükkus edasi teatud põhjustel. Nüüd on uus kuupäev selgunud ja selleks on 11. juuni, ehk siis podcasti ilmumise järgne, ei, podcasti ilmumise päev tähendab, jah, vabadust. Ehk siis kõik, kes seda vaatavad, kuulevad täna õhtul kell 23.00 näeme PlayStation 5 mänge võibolla konsooli ennast. Oleks nagu viime näegi? Ära ole nii kärsitu. Vahetele. Lõppkokkus vahetele. Ma olen nagu see rong on juba ära läinud. See tüdimusring on juba kohale jõudnud mõtled, et vahetele. Lihtsalt minu meest nagu kuidagi selle uue generatsiooniga räägitakse nendest asjadest liiga palju. Just tundub, et vähe nagu. Pigem nagu veits vähe, jah. PS5 puhul lihtsalt mingi... No PS5 puhul lihtsalt Sony nüsib kõigile näkku, aga no, seda on nii-öelda spekulatsioonipaska on nagu nii palju, et... Jah, no selles mõttes, jah. Ma ei tea, no selle, minu jaoks on see saladuskatte hoidmine pigem nagu mõjunud, et mul on huvi PS5 vastu suurem kui Xboxi vastu. Eelkõige muidugi sellepärast, et need... ühele jõuad uued eksklusiivsed mängud teisele mitte. Jah, ma ei jõua ära oodata, et ma saaksin PlayStation 5 endal osta 3-4 aastat pärast launchi hinnavaatuse foorumist. Ja siis on ta, ostetava hinnaga. Mis ta launch hind olla saab, mingi 999, mitte nii palju. 500 ikka on. 600 eurot, ma arvan.
see on optimist. Xbox Series X-i puhul me välimust teame, mingi roheline kast, kus on mingi võre otsas, eks? Jah, must kast on. Vabandust, rohekas must kast. Roheline värv oli seal ka igates. Ah, see oli, mis oli võre aukude selle roheline. Absoluutselt, jah. See on lihtsalt mingi plastik, roheline plastik võre on võre all. No jah. Ja siis PlayStation 5 saab tulla mingisugune sinise varjundiga must kast. Tõenäoliselt lihtsalt must kast. Ma eeldan, et on lihtsalt must kast. See pult, kas puldis oli mingi... Jaa, nad näitasid seda mustvalget, aga pigem ma arvan, et nad teavad, ei, pussivad selle, välja. Kui sa vaatad seda... Ah, see sinine, see valgus oli seal küll, jah, see leed. Aga kui sa vaatad seda, mis välja kuulutati, et see üritus, seal oli pult must. Mm-hmm. Eks siis see default värv on ikkagi must. Tõenäoliselt. Ma arvan, et nad lihtsalt vaatasid seda tagasi, et ma mõtlesin, et türa, see tõepoolest nad välja nagu bikiinides kuredi tüüp. Pigem ei. Mida me mõtlesime? Aga jah, nüüd... Räägiti, et see Housemarque järgmine, või Marki järgmine mäng... Housemarque, jah. Pidi olema siis, ongi üks PlayStation 5 launch titleitust. Resogun 2. Jah. Mis on, nagu lihtsalt, ma saan aru, et see on äge. Kolm. Aga ega Resogun ei olnud ju PlayStation 4 peal ka mingi siuke mäng, mis näitab selle konsooli võimsust. Mm-hmm. See on lihtsalt äge mäng. Et noh. No, tegelikult algul ta ikkagi nagu graafiliselt oli... No ta näitas seda, et kui palju ilma, sul sitte ekraanil saab tekkida. Paskal palla ekraanil, jah, tõsi. Aga praegu võiks tulla mingi osaki kohe, siis. Selle sama, selle uue Unreali edasi arendatud mootoriga võiks tulla mingi mäng. Sama, kus see imelik haldis peas on. Seda, need jõuvad sulle selle generatsiooni lõpus põhimõtteliselt kohale. Ma ei tea, mul on nagu mõlema, kui aus olla, siis mul on nagu mõlema masina puhul juba suht nagu siuke. Ja sulta peale mängudest, ega see konsool ise, ma olen suva, et ma selle koha pealt, et kui seal on mingi, ma ei tea, Neil Druckmann juba räägib, et järgmine projekt on kas Last of Us 3 või mingi muu asi, et siis PlayStation 5-le tuleb. Jaa, aga selles suhtes, et lõppkokkuvõttes palju sa neid fucking järgesid ka toodad. Jaa, nagu Last of Us, siis juba võiks, enough. Et, kui sa teed PS5 ja sa nagu mõtled, et sa müüd nüüd eksklusiividena lihtsalt eelmise generatsiooni mängude mingid järgesid, siis nagu... No, sest Death Stranding 2 ja Spider-Man 2 ja God of War 2, kuskil tegelikult Santa Monica Studio hiljuti rääkis ka kuskil intekas, et neil on suured plaanid launchi selle State of Play või mis igane see ühitsi nimi on, näitavad seda konsooli. Mm-hmm. Et mingi see God of War Remastered. Sest Remastered lõpus ta ju hakkab... Uues mängus hakkab võitlema Thoriga seal. Definitive Edition. Esimese kaad, või noh, ma ei tea, mitmest on neljas, viies. Tegelikult on ilmselt mingi 7-8. Ah, fuck, PSP on ka, kurat, õige. PSP. Meil on noota, God of War, God of War 2, God of War 3, siis on God of War Ascension, God of War Chains of Olympus, God of War Ghost of Sparta, see mobiilimäng, mille nime me mäleta, God of War. See on kuredi 8 mängu. PS Vita peal oli ka midagi, jah. Ei, PS Vita peal ei olnud God of War. Seal oli Uncharted ainult. Ja Killzone. Suurtest asjadest. See on kui loodis kaks mängu oli. Päris nukka. Jah. Kõik PS Vita mängud. Uncharted. Killzone. Rohkem. Palju sul vaja on. Call of Duty oli ka. Oli küll, jah. Mingi Space Edition. Ei, no PS Vital oli mingi Unchartedi kaardimäng ka tegelikult ja mingid anime mänge. Gravity Rush 1, jah. Ja see paperipoisi mäng, kus seal on aga tagaosal. Tera või mis ta oli? Tera või? Tera. Aga rohkem küll mänge ei olnud, PS Vital. See on nagu kinnitatud. Võt ühe käe sõrmedel saab kokku lugeda. Ühe käe sõrmedel, jah. Võt, ootame siis ilusti ära selle neljapäeva ööse. Vaatame kõik koos rõõmsalt seda ülekannet, jah. Ja oleme üllatanud, et PlayStation 5 on muskast. Loodame, et Mark Cerny ei räägi. Miks see ta võiks vaikida see Cerny, eelmine kord oli see suur ülehaibitud see event, kus ta rääkis spekkidest. Väga monotoonselt ja väga igavalt. Jaa, õigus. See oli enne seda, kui me esimest korona podcasti tegime minu mõnest. Jah, see oligi vist suht see. Jaa. See oli see, kui ma arvasin veel, et korona see kriis ei tule väga hull, siis ma olisin seda Mark Cerny kõne ja mõtlesin, et... Oh, wait! Teaser truly the end time. YouTube'is on neid mingi arendat nagu reaction videosid ka selle... Tüübid on kõik su...
Ei, no see võib nende jaoks... Aru saada või? Meie vaatame. Huvitav nagu. I know some of these words. Jah. Kui sa oled, ma ei tea, kui sa oled oodanud mingid uuendusi, siis sa saad need uuendusi, siis tõenäoliselt on taalist ikka äge jaa, aga lihtsalt, et meie jaoks, meie ei saad mitte emmiga aru. Üks teraflop on juures. Isegi ma sain, aga selles... No, seda. No, võt seda enam. Liigume edasi. Red Dead Redemption Remaster anyone? Ja miks mitte? Väidetavalt siis Rockstar ei tegele aktiivselt GTA 6 vorpimisega, et see kohe-kohe välja lasta, vaid enne veel tahavad väidetavalt kuuldavasti võib-olla mitte kinnitatud uudis tahavad meieni tuua esimese Red Dead Redemptioni uus versiooni, ehk siis mitte remasteri tegelikult, aga see oleks üles ehitatud Red Dead Redemption 2 mootorile, kus on siis juba tegelikult ju seda kõrdi poolkaart või isegi suurem osa sellest esimese osa kaardist leitav. Ja siis sinna lisanduks natukene uut narratiivi, dialoogi ja uusi, õigemini siis Red Dead Redemption 2 mängumehaanik, taala kalastamine ja siuksed värgid. Kurat, aga PC-l näeks päris kompu välja. Ei no, RTD 2 näeb juba kompu PC-l välja. Lükka ära, sa nii unustad ära. Aga esimest osa, kurat, siis on ikki see, et ma pean selle PS Now endale ära tegema, et selle esimene osa ikka päriselt läbi teha. PS Now. Sest muidu on see, et ma mingi 5 aastat ei mängi seda ja vahepeal tuleb see välja ja siis ma ei mängigi algupärast mängu sellisel kujul. See peagi. Oota, kas PC peal esimest osa? Ei, see oli üks nendest vähestest, mis ei tulnud PC peale. No siis ma arvan, et ta tuleb kindlasti PC peale, kui see PlayStation 5 või 4 see uuendatud variant tuleb. Siis. Kui ta tuleb? Uuendatud on ju vähe, see on ju täiesti nullist üles ehitatud uus mäng selle koha pealt. Jah, see on no, mitte nullist, esimene mahvia põhimõtteliselt. Sul on eeltöö nagu... Jah, sul on kaart olemas. Jah, eeltöö nagu tehtud, selle animatsioonid on olemas kõik, sa võtlesid midagi ümber animeerima kõik see. Okei, väga äge. Isegi peategelane on olemas assetina, nii et... Kus saate tähelema seda ka, Redditis iga pool kiib ringi see, et John Marstoni nägu olevad siis RDR 2 algupärases versioonis olnud hoopis teissugune. Ja väga palju fänid on veendunud, et see oli palju parem versioon kui see, mis me saime. Nagu absoluutselt pole tähele pannud seda. No, absoluutselt ei loe okay. Redditit. Reddit, John Marston Face. Peaks ette tulema küll. Seal on võrdluspildid ka pandud, kuidas inimesed on täta maininud nii-öelda mingi versiooni seal teise osa nagu selle John Marstoni näo. Et see on nagu väidetav siis parem versioon, nagu full versioon selles, mis pidi John Marston olema. See keegi mõnd mingid erinevad näod, mis John Marston on olnud nagu erinevates seksioonides. Esimene vastus on hold up partner, that man's name is Jim Milton. See on hea. Oota, kuskil oli veel üks lisajupp selle mängu kohta, mida tasuks öelda. Selleks on see, et komplektis oleks siis ka muidugi Undead Nightmares. Ja väidetavalt plaanib Rockstar selle välja kuulutada üsna pea, et see siis 2021. aasta esimeses pooles turule tuua. Väidetavalt kuulujutt. See on väga tore kuulujutt. Jätkates kuulujuttega siis Far Cry 6. Kas see oleks nagu üllatus kuulujutt? Ei ole üllatus. No, pigem ei, aga lihtsalt, et... Tore. See oli jälle mingi earnings kooli raportite põhjal vist tehtud see info. Järeldused tehtud. Et kõik muu nagu välja kuulutatud siin see, see Valhalla ja teised asjad, aga see on nagu näpitud tüga. Oota, mis see viime nüüd oli? New Dawn, jah. Midagi oli küll, et uus osa lekete põhjal siis ei leia aset USA's. Jah, see ma arvan, et kes üldse oleks arvanud, et see USA's osalt leiab, see on nagu veider täpsustus, aga noh. Sest Far Cry 4 ei leidnud aset USA's, 3 ei leidnud aset USA's, teine ei leidnud aset USA's, esimene oli ka mingi XR. Et täpselt, me peaksime üldse arvama, et ta leiab aset USA's. Aga noh, ma ei tea. Keegi lootis. Jaa. Kolmas Hillbilly Shooter. Äkki nad teevad kolmanda osa remake'i. Täpselt samamoodi nagu nad tegid remasteri, aga nüüd tuleb nagu remake. Milleks? Sest Vaas on populaarne tegelane. Nii peres. Kellele seda vaja? Sest kolmas osa on nendest kõige parem.
kolmas osa on siigimaani jumala okei mäng nagu. On küll, ma lihtsalt ütlen, et äkki kellegi arvates on hea idee tuua Far Cry 3 remake. Far Cry 3 kõige parem Ubisofti mäng üldse. Jaa. See sai selgeks ühe podcasti käigus. Siis kui siin jälle ei olnud. Või mingi Splinter Cell. Kui sa nagu, kui sa ei tea isegi milline Splinter Cell, siis tõenäoliselt ikka Chaos Theory. See on pakkud praegu puusalt. Ei pakkud, see on ainult, kus ma olen mänginud. Okei, Pandora tõmmanus mängisin ka tegelikult. Pandora laagas. Far Cry 6 enne 2021. aasta aprilli kuud väidetavalt PlayStation 5 ja Xbox Series X PC peale ja siis ka praeguse generatsiooni. Pakun, et te leiab osa, et Hiinas, Wuhani linnas, ma arvan, et see oleks 2019. aasta augustikuus, kus siis mingi ameeriklane saadetakse uurima Wuhanis asuvat laborit ja tema on süüdi, et see viirus pääses vabaks. Ma ei tea, võibolla. Mis film see oli, kus Owen Wilson oli kuskil Aasia riigis ja siis seal toimis mingi riigipööre ja hakati välismaalasi jahtima? Owen Wilson? Oli ja. Küll, jah. Ma ei mäleta. Shanghai Nights. Ei, Shanghai Nights tervel nagu. Ükski muu tõsine nagu Owen Wilsoni film. See tõsine film siis nagu. Jah. Pierce Brosnan oli ka seal. See oli peaaegu tõsine film. Jeesus. Pierce Brosnan on riigi pööre. No Escape 2015. Kuulnudki. IMDb's 6,8. Kurat, see on päris kõrge enne isegi. Owen Wilsoni kohta päris hea. Jooksen kohe vaata. Ma olen IMDb watchlisti kohe, et sessi Pierce Brosnan ja Owen Wilson. Ma tahan näha, kas ta seal teeb ka selle wow. Wow. See teeb seda igas filmis. Wow. Mis see No Escape? No Escape. No Escape põhimõtteliselt saame öelda ka kõikide Ubisofti mängude kohta, me ei saa nendest kunagi lahti. Ghost of Recon Breakpointi AI tiimikaaslased jõuavad kohale juulikuus. Ja sellest on nüüd möödas, kui mäng välja tuli mingi... Oktoobris? Jah. Vähem kui aasta, aga siiski väga pikalt. Jah. Et ütleme niimoodi, et see oleks võinud juba kohe aluse selle. See on nagu ilmselge asja, mida öelda. Ja pink! Et see võibolla oleks muutnud selle üksi läbimängimise vähem pinerikaks. Tegid selle... Eelmisest juulist tuli välja. Sa tegid selle läbi või? Jah. Keegi lugega kokku, kes viitsib nagu vaatab seda videos, mitu korda ma seda mikrit katsun. Ma võin järgmine kord enda mikriga ka tulla, aga ma ei tea, kuhu ma pistan selle. Mul on üks idee, kuhu sa võid selle pista. Ei, sinna ma ei pista. Kap. Ja akkene küll. Mis sa mõtlesid? Ei. Ja, that's the news oli kogu see Breakpointi osa. See lihtsalt nagu veider, et neil nii kõvasti kaua läks sellega. Ja ma kindlasti proovitada, siis annab uue põhjuse, miks seda, mis see oli see Uplay, mis igane see mänguteenuse nimi on. Uplay. Ei, see lisateenus, mis sa tegid see. Uplay Plus. Uplay Plus. Oli Uplay Plus või? Jah. Ma ei tea, midagi mitte originaalselt oli see igast. Jah, sest. Uplay nii ise on ju see originaalne tegelikult. Uplay, igatahes. Aga jah, see on seal olemas, et ma saan siis ilmselt proovida. Vahemal tuli ka sinna mingi see ülimalt realistlik mode umbes, et raskem kõik ja mis ja relvade valimine tähendab ka midagi ja kõik see. Lõpuks ometi sinu tegevus tähendab midagi. Jah, see on positiivne. Mis võibolla ei ole nii positiivne on see, et väidetavalt kuuldavasti, mitte kinnitatud uudis, aga peaaegu kinnitatud, tänavune Call of Duty, mille taga seisab siis Treyarch, ehk siis Black Ops seeria arendaja, toob tagasi Blackout Battle Royale mängulaadi. Milleks? See on hea küsimus, ma ei saa nagu päris täpselt aru, et ma lugesin ka seda uudist ja mõtlesin, et heakene küll. Teil on nagu Warzone, meil on mingi 60 miljonit kasutajat ja siis te tahate tagasi tuua Blackouti, mille mis nagu... Mis on surnud. Mis on suhteliselt surnud. Kas see oleks siis ka tasuta või siis oleks nagu tasulise paketi sees, mis oleks kõrvaline osa siis Black Ops Cold Warile, ehk siis esimese Black Opsi uus versioonile, mida plaanitakse väidetavalt kuuldavasti. Mitte kinnitatud uudis teha. Black Ops 5.
esimese Black Opsi uus versioon kannab alapealkirja Cold War. Jah, Call of Duty Call on Black Ops Cold War. Oli minust, ma vaatan uuesti. See info on kuidagi ajus välja. Call of Duty Modern Warfare Black Ops Cold War New Dawn. Jah, Ghosts. Ghosts. Teevad siis Ghost of Black Ops. Teevad järje oma enda Battle Royale mängule, mis tuli välja niimoodi Black Ops 4, kus tuli ainult multiplayer. Mis ei on niigi väga edukas. Mingi video lekkis suht hiljuti Black Ops 4 loo osast. Jah, nad olid lihtsalt mis nad nagu ära scrappisid hiljem. Multiplayer UI oli kasutanud ja siis teinud testi. Kuidas see välja näeb. Mängis nagu tavane Call of Duty, et mingi väga erilist seal ei olnud. Ei pidanud suuri cinematic videoid nagu enam renderdama ja kinni maksma häälnäitlejaid. Aga panna ühe sama ettevõttepoolt nagu turule selle mis see praegu väljas on? Warzone. Modern Warfare. Warzone, täpselt. Panna Warzone tasuta välja, siis näiteks Blackout 2 välja tasuta, siis tekitad ju konkurentsi nagu oma enda vahel. Aga Warzone on nii populaarsem ja sa kaotad ju mängijad sellega. Siin on nagu lihtsalt raha. Yeah. Siin on muidugi mitmeid alternatiivsemaid plaane on see üks idee, mida me internetis luges on see, et sa paned ühe kinni Warzone siis selle jaoks, mis on debiilne ja siis veel üks variant on see, et sa nimetad Warzone'i uue Black Ops või uue Call of Duty ilmudes ümber Blackoutiks, mis oleks samuti debiilne sellepärast, et sa nagu see tekitab segadust. Yeah. Või siis sa implementeerid selle Ma saad niigi lähedal, sa ei taga kuulda. Sa räägi täikselt. Mona abielu paar. Panen järgmine kord klapid sulle pähe, siis sa saad aru nagu. Vaata, ma otsin sulle õppevideo, kuidas sa peaksid seda mikrit kasutama. Räägi nii kaua. Ma enam ei mäleta, millest ma rääkisin. Call of Duty. Kolmas variant on see, et sa implementeerid Blackouti Warzone'i sisse ja siis sa nimetad selle ümber Warzone Blackoutiks. ei nimeta midagi ümber, kui sa paned... Ei, Ragnar, jah. Just sa nimetad selle ümber. Et tekitada rohkem segadust. Ja siis sa saad mängida, käia sealt Blackouti kaardi pealt, saad käia Warzone'i kaardi peal ka. Aga sa saad nagu Blackouti kaardile minna... kui sa oled maksnud Black Ops Cold War'i eest. Eks siis nagu sa mängid Warzone'i, see on nagu tavaline, aga siis see nagu kaardi keskel kuskil on koht, kus ei saa sisse. Ei, sa võid saada sinna, aga siis kui sul nagu kreda kaart on ühendatud, siis tõb see logo ette ka-tsing, mis sa oled maktlekinud. Automaatselt sees. Ja selle võiks olla see, et see nagu, aga nad, et sul on see ala seal keskel, aga nad ei ole arvastad sellega, et kõik ei saa sinna, siis nagu ring läheb sinna, siis inimesed lihtsalt surevad seal väljas poole. Või siis on see, et ta tuleb tekst ette, et kui sa nüüd lähima 30 sekundi jooksul teed ülekand, siis sa saad sinna. Jah, täpselt. Kes rohkem maksab, see jääb ellu ja see võidab. See oleks päris hea. See oleks business plan. See oleks nii Activision. See on veidra ühesõnaga, ma ei tea, kui tõenes on, aga see idee juba nagu, et keegi kuskil räägib sellest, on nagu imelik. Isegi mõtleb sellest. Et jää. Et sa annad, isegi kui sa annad välja nagu Blackout 2, mis on tasuline, siis miks peab keegi seda mängima, kui sul on Warzone tasuta? Ja mille mehaanikad on tegelikult väga sannased. Või kas selle Blackouti mehaanika, see mida mängi see pakkus on kapitaalselt erinev sellest, mis Warzone'is on? Ei ole, jah. Lõpuks üks maksab, teine ei maksa. Pigem usun, et teevad seda, mida sina ala meile pakkusid. Et Warzone'i lisatakse lihtsalt Blackout 2 sisse. Ja siis nimetatakse ümber. Midagi väga debiilseks kindlasti, jah. Call of Duty Modern Warfare Blackout Warzone 2. Punkt 5, jah. Punkt 5, New Dawn. Punkt mäng. Tšusima Last of Us. Oi jah, Heidi. Ei, tore tead. Motosport Paar asja veel. Saame rääkida sellest, et Need for Speedi seeria läheb nüüd uuesti kriteerioni kätte. Kriteerion on siis see studio, kes tegi Hot Pursuit ja Most Wantedi uus versiooni eks siis selle teise Most Wanted, mitte esimese, ja ühtlasi nad tegid ka kunagi Burnouti seeriat.
Ja nüüd Need for Speed Heat saab ka ristvõrgus mängimise võimaluse. On teine osa sellel uudisel. Oot, mis oli Heat? Ja, Heat oli see, mis eelmisel aastal ilmus. Vahepeal oli uus NFS. Ja. See on see piinlik moment, kui sa nagu unustad ära, et siuke asi üldse oli, tuli. Need for Speed. Need for Speed. Need for Speed. Need palju vahepeal. Need for Speed. Oota, aga ei. Kriteeriumi viimane oli Most Wanted, see ilmus 2012. Siis tuli uus generatsioon, tuli Need for Speed Rivals, see oli juba Ghost Games. No kriteerium näitas ka kõikidele asjadele kaasa. Plus nad on teinud mingi Star Warsi ja Battlefieldi tausta asju. Ghost tegi Rivalsi, siis nad tegid selle Need for Speedi lihtsalt. Ja siis nad tegid Paybacki ja nüüd tegid Heati. Okei. Okay. Juba läks lappama. Vahepeal oli väike reboot. Vahepeal oli reboot ja see oli see, kus oli need full motion video, või päris nagu videokaadrid seal vahepeal mitte katsinid. Või no mitte nagu arvutepoolt genereeritud. See oli nagu kõige nagu segadusse ajavama oli siis, kui see Most Wanted oli. Siis mõtlesin, et see on nagu mingi remaster või midagi, aga täiesti nagu uus mäng. Mulle meeldis see. See paljudel inimestel läinud peale minu mõnest oli jumalad uus mäng. Kas see on üks vähestest, mis sulle Need for Speedidest meeldinud on? Esimene Most Wanted meeldis mulle ka. See ja... on nii tõesti. Neid ma nii hästi mäleta. Aga mäleta. Hot Pursuit mulle miski pärast üldse ei läinud peale. Hästi paljud kiidavad seda, et see on nagu üks parimatest Need for Speedidest. Ja see uus, mille kriteerium tegi. See oli nüüd... 2010-2009 äkki või? Okei. Okay. Minu see juhitus või no, nagu see tunnetus ei olnud seal nii hea. Hot Pursuit, 2010 jah. Aga see nägi enam välja ja selle nagu stiili poolest oli tuus. See, see oli see, kus vaata nagu sõitsid eest ära ja siis vahepeal oli meint. Jah. See oli selles suhtes mulle meeldis Hot Pursuit 2, mis oli mingi 2005-2006 aasta välja lase. See oli aga. See uuem variant, see 2010 oma väga ei istunud. No ta visuuli mõttes oli loomulikult jälle edasi arendus, aga mängitavus osa küll ei. Kriu 3 võiks välja tulla. Oo, jaa. Hot pole, take nagu. Pole isegi esimest ega teist mängit. Teist mängis isegi rohkem kui esimest. Eks siis tund versus 30 minutit. Ei, päris kaua. Jaa, kõri küll. No jah, siin saab veel mainida seda, muide, Need for Speedist rääkisime, võime rääkida samas nagu sama hinge õhuga ära ka selle, et No Man's Sky saab ristvõrgus mängimise samuti. PC, Xbox One, PlayStation 4. Ja ta on Game Passis ka. Jah. Ota, see on vist on tore. No Man's Sky on crossplay, see tähendab, et kas No Man's Sky saab nüüd teise mängijad näha? See on päris ammu vist juba. Minust suht ammu saab. Okay. Kui neil on crossplay, siis nagu minust see mitmik mängu osa on juba ka päris ammu seal. Et nüüd see on mingi meeskonnaga ringi käimine ja lendamine. Okei. Okay. Ma ei ole nii oma mängid, ma ei tea midagi. Kas ma pean siis nagu, sina lükkanud mul seda, siis ma pean hakkama. Jah, peaks nüüd hakkama nagu kuidagi... Ringi ratast. Jah. Üksteise külge vanem, et siis kui ma lükkan seda... Ma ära katsu mu tööriista, ma ei tea, mis see on. Okei. Okay. Ragnar ütles just talle, et ära katsu mu riista. Ma liigutasin... No, ma ei vaja. Okei. Okay. Väga veider. Ja ta katsus ju. Mis asi sa saad? Mis me rääksime? No Man's Sky. No Man's Sky, jah. Okei, crossplay. Okay. Crossplay. No jah, siis. Ma just saab, et ta ikka tööle panen uuesti. Jah, ma kardan ka, jah. Kunagi sa aeg tuleb, kui kõik mängud on nagu Steamis läbi tehtud, mis ma kunagi on kokku ostunud. Ja siis sa mõtled, et No Man's Sky, aga samas nagu mängiks uuesti midagi. Mm-hmm. Ja siis mõtled, et mängiks uuesti midagi. Test vändikult. Minu No Man's Sky kogemus kunagi oli päris hea. Sain promoplaadi, pain mängu sisse, mängisin 20 minutit, plaat välja on install. See on hea. Ma arvan, et see on parim viis, kuidas No Man's Sky mängida. Mul on nagu iga kord, kui keegi ütleb, et oh, see sai nüüd uuenduse ja see on No Man's Sky on nüüd tegelikult päris hea. Ja siis paned selle tööle ja sa vaatad, et ei,
ei ole. Nagu mida ta ajate? Ei, ma kujutan ette, et nagu veeri nagu kogemusena oleks okei. Okay. Mm, kas see on veeri ka nüüd küljes? Seal on juba päris tükk aega veeri on. See on jumal. Peaks tõesti mängima hakkama seda siis? Oot, PS veeri tugi ka? Jah. Peaks olema küll, jah. Raina oli sõks näega, nagu tuleks just pükstesse tulnud. Aga PSVR ringi lennata selle masinaga, veel lennumasinaga seal oleks päris uus. Teiste VR-idega oleks ainult PSVR. Spetsiifiliselt PlayStation VR-iga. Mm-hmm. Ja siis pane, pärast vaatad, saate juures on sponsored by PlayStation. Yeah. Mm-hmm. Ei, mul tunne, et me ikkagi osan ta endale PlayStation 4-le ära ja siis on mängin esimesed tund aega. See mm-hmm. oli lahe ja rohkem tööli pane. Jah. Mm-hmm. That was worth the money. Mm. Ja siis tegelikult enne veel saab mainida ka seda, et Destiny 2 jääb jätkuvalt Destiny 2. Sinna tuleb veel mingi... kaheks aastaks. Ja sinna tuleb veel mitme aasta võrra uuendusi juurde. Ja. Mille eest kõige eest tuleb? See on siis... No seda nii kui, jah. Mm. Kolme expansion tuleb juurde. Mm-hmm. Jah. Mis on kind of, see on nagu lahe sellepärast, et... Nad pikendavad mängu eluiga. Nad pikendavad mängu eluiga, jah. Aga samas mõtlen seda, et seda oleks tunduvalt lahedam, kui see ei oleks Destiny 2 või oleks Destiny lihtsalt. Mm-hmm. See 2 no, on nagu nii nõme seal lõpus nüüd. Thanks Activision. Nussi siit ära. Ei, seal esimese Destinyga vist oli see probleem, et neil oli see... Mootori osa oli Bungil vist siuke iganend ja toolsid nagu... ei on nagu head, et nad pidid uuesti üles ehitama selle, aga ma ei tea, no okei, selles suhtes, et kui sul Destiny juba on, et sa ei pane uuesti mängu nimeks Destiny. Mm-hmm. No jah, ma ütlen, et see on uus variant sellest. Destiny, New Destiny. Mm. Ma ei ole jähtada nüüd tööle pannud pärast seda, kui ta selle Steam ära kolis nagu. Ma eile või üleeile pangura käinud. Kuidas see oli? Segadust tekitav. Seal on nagu nii palju. No, selles suhtes, et mul juba läks seal Shadowkeepiga, või mitte isegi Shadowkeepiga, Forsakeniga läks see asi nagu minu oleks lappama. Seda mantimisel teha on nagu nii palju. Nüüd sa lähed sinna nagu pole aasta aega mänginud. Kus juures maatsin Xboxi nendest screenshotide ajastust, et mm-hmm. täpselt aasta aega pole mänginud. Mm-hmm. Ja mis mõttes mainti nagu seda mingi luudi no, majandust? Ei, nagu see, mis seal teha... Sest iga nurga peal weedi teha lihtsalt Destinys. Need evente ja asju, mis seal on, siis on ju need mingid black armorid, mis iganes mingid kuredi dungeonid ja asjad on sinna juurde lisatud. Mis see black nagu, armor on? See oli ka mingi põhimõtteliselt siuke dungeonite nühkimine siis. Jah, okei. Okay. Aha. Tundub kuidagi hästi palju tööd. Jah. No jah, selles suhtes, et... Mulle meeldis Destiny täpselt nii palju, et ma tegin selle story läbi ja siis veidi nagu seda multiplayeri osa, aga et see, et sul nagu on seal nii palju teha, siis nagu tekib siuke tunne, et... Millega see story lõppes? Shadowkeepi oma lõpeb... Ei, ma ütlen nagu lihtsalt põhi baasmängu. Baasmängu oma lõppes sellega, et sa hävitasid selle põhibossi mingi... Suure tüübi. Ja selle suure tüübi avitasid ära. Jaa, tuleb meelda. Ja siis oli rahu maa peal. Oli kõik ka. Jaa. Oota, Shadowkeep või see Forsaken on siis nagu selle järg siis, mis edes juhtub? Ei, seal on vahepeal veel kaks väiksemat DLC-id. Mingi Osirise DLC ja Warmind ja mis lisavad mõlemad kaks nagu ühe planeedi juurde. Mm. Mm-hmm. Esimese puhul oli ka, et see oli enne kaks väikest ja siis tuli see kuriti whatever the fuck ja siis tuli see teine suur whatever the fuck. See esimese suure expansioni nimi oli Taken King. Taken King, mm-hmm. ja see oli päris hea. Ja siis tuli see kuriti lume teema. See oli Rise of Iron. Mm-hmm. See mulle meeldis. Rise of Fire on isegi nagu single playerina mängid on päris äge. Mm-hmm. Ja siis seal sai, selles haabis sai selle suure mäe otsa rõnida, mis oli kind of fun. Aga tüütu, aga fun. Nagu Destiny üldse. Hästi naljaks on see, et Destiny ühte, kui sa lähed Xboxi peal mängima, nagu täiesti tühjus mitte keegi ei mängi seda. Mm-hmm. Lähed PS4 peal, siis on nagu mingi terve haab on inimesi paksult täis veel. Mm-hmm. Ja see oli nagu nii öelda PS4 eksklusiiv, sellepärast, et vaata, nad andsid ju enne neid teatud asju.
et nagu mingid, no, mingid laiendused jõudsid alles aasta või poolteist, millal hiljem ju see on praegu ka nii. Destiny 2 oli täpselt sama asi. That's bullshit. Ja mis on veel bullshit, on Amazoni tasuta mäng Crucible, mis ma ei tea, millal ta jõudis mingi nädala kaks tagasi ja nüüd ja juba praeguseks hetkeks on mäng surnud. Võetud välja kaks mängulaadi kolmest. Mis on nagu... Need olid nagu halvad või, või... Ma ei tea, nagu, andmed näitasid, et mängijad eelistasid eelkõige seda ühte. Aha. Ja siis selle ühe nimi oli Hearts of Something, Hearts of the Hive, kus siis on 204 liikmest võistkonda plus siis veel mingid NPC loomad või vaenlased nii-öelda seal kaardi peal ka. Ja nii ongi, et... Et nüüd on ainult üks mängulaad, mida saab seal mängida. Väidetavalt see oligi kogu aeg plaan, aga ma ei tea. Mis see nüüd Crucible täpselt on? Ta on mingi... Ta ei ole MMO, ju? Ei, ta on mingi 4v4 mingi kolmand isiku vastu tulistamine. Nagu matchid. Mis asi? Matchid. Jah. Okei. Current players 440. Neli matchi on sul selle. 24 hour peak on 682. All time on 10600. Ja ma vaatasin ka, et numbrit see on kuidagi väga väike. Mhm. Ja me tõmmes nende alla isegi mingi hetka pole tööle võnud. Misegi, me absoluutselt pole tähele pannud, pööranud sellele mängule. No pakkus huvi põhjalt sellepärast, et Amazon see oli esimene nende siis nagu välja antud mäng nüüd. Eks esimene asi läheb ikka aia taha? Jah, kuskil, see oli Kotaku vist, et... Isine vasikas lõtsaks ikka aia taga maha. Kus nagu kirjutati siis pealkirjalise, et Crucible is the new Battleborn. Ja see oli päris naljakas. Kus juures? Nukker aga naljakas. Rääkis Battlebornist. Eile lappasin punkti.de lehte ja seal müüakse jätkuvalt Battleborni koodi mingi 15 euroga, siis ma olin siuke, et kes kurat seda ostab? Ju siis ostatakse, muidu sa ei paneks sinna. Ei ullike ostab seal ära. See pidi ju suht varsti ju kinni minema. Jah, pidi küll. Kas isegi mitte... Äkki minu arust jaanuaris oli mingi teema, aga see läheb nagu kinni millalgi hiljem. Oota, ma otsin selle üles, on päris hea küsimus. Aga jah, et jaanuarist äkki sa ei saanud mingit currency't osta või midagi sukest. Valuutat osta. Jah, täpselt, see on parem sõna. Ma mõtlen, et nagu Battleborn oli mäng, mida ma mäletan, müüdi kuskil ala Maximarketis Prismas ja seal müüdi 1 euroga lihtsalt. See oli ju GameStari selle vahepeal mingi 50 senti. Grey Marketi linkidel oli vist mingi 10 senti ja 20 senti koodi. Maksavad sama palju kui mingid, ma ei tea, resinti veel 3 mingid badge'id Steamis. Mängusisese valuuta müük peatati 2020 aasta 24. veebruaril ja serverid suletakse 2021 jaanuar. Ega sel nädalal ja sel aastal saab veel mängida. Eks siis praegu on veel võimalus osta punktid.ee lehelt no selles mõttes, et 15 eurtsi poole aasta mängu eest ei ole nagu nii hull tegelikult, et see on okei. Aga lihtsalt asi on põhimõtt. Aga see on põhimõtt. Ostad mängu, mis sul põhimõtteliselt poole aasta pärast läheb, pannakse lukku lihtsalt. Sa ostad Battleborni. Õnneks kruusi peal on tasuta selle koha pealt, et sa laed alla mängu, mis poole aasta pärast läheb kinni. Ja, sa raiskad lihtsalt enda aega. Sa raiskad põhimõtteliselt, sa raiskad enda elektrit, enda netiühendust, maksad selle eest. Jah, me näeme ju, mida tekitab kallis elektri. Põhimõtteliselt sa maksad ka kõikide tasuta mängude eest. Hinge hinda. Rest in peace, tahtsin öelda. Tahtsin öelda ripper rest in peace korra, kes tuli. Rist. Ristvõrgus. Ristvõrgus. Rest in peace. Rest in peace. Jah. Oi, meil on isegi Battlebornist video olemas. Oi. Türi paide Viljandi. Tulete nüüd meelde, Battleborn oli Gearbox. Jah. Ja see oli, oota. Kuskil peab olema see kuriti see debiilne kirjeldus. Battlebornis. FPS, Hobby Grade Co-op Campaign, Genre Blended Multi-Mode Competitive Esports Metagrowth Choice Plus Epic Battleborn Heroes. Battleborni see põhiviga oli see, et ta tuli lihtsalt Overwatchiga suht samal ajal. Ja see plus see, et ta oli igav. Plus see, et sa reklaamid oma mängu nii. Eks siis see, mida mängu Sten ette luges. Plus see, et ta oli iseloomutu. Ta oli nagu põhimõtteliselt see oli Borderlands
aga mitte nagu päris Borderlands, vaid see kuradi odav koopia a la, et sul on Cars ja siis sul on mingi kuradi kõrval on Little Billy, aga ta on auto. See seletub väike pilli. No see on mingi lamp, ma ei mäleta, mis selle nende filmide päris nimi on, aga sul, ma ei tea, mingi sul on Lõvi kuninga, siis sul on mingi kuriti vene film mingi valge kuriti Lõvi lihtsalt. Ja, valge Lõvi. No, Lõvi kuningas tegelikult kopeeriti sellest valge Lõvi multikalt, mis Hiinast tehti. Okei, siis ta on teistkordne koopia. Mida me võrdleme üldse nüüd enam? Battleborn ja Borderlands. Yamaha roller ja siis müüakse sulle veel ka mingi no-name Hiina brändiga roller. Okei, okay, Nike ja Nice. Yeah. That's nice. Sõnaga nagu, see on nagu, jah, see on tore. See on Gucci, mille sa ostad Vietnamist. Mm-hmm. Ja, see on G-tähe kirjutatud. Aga ei, Crucible'i peaks proovima. Selle mõttes, et kas või selle pärast, et näha, milline mäng see oli, kui sa kunagi kinni panakse. Ei viitsi siukse jura peale aega raisata. Tõenäoliselt, jah. Rohkem uudiseid ei ole, kui teil just ei ole. Mitte otseselt uudis, aga mingi üks YouTuber pani üles video, kus ta oli Half-Life Alyxis teinud PT valmis. Ja mängib VR-is seda. Tundus kohutavalt õudne, et juba asi ja see vaene YouTuber, kes ta mängis ka, tal oli see mänginud kantuub, mida ta mängis VR-is, ta ei teanud beatis mitte midagi. Ja ütles ka mingi poole mängu ajal pani kinni, et ma ei suuda enam, ma saak mulle normaalselt mänge, ma ei taha enam seda mängida. See on aus reaktsioon, teeks sama. Võt! Pillid kotti, jah? Tundub nii, tundub, et vaba mikki. Pillid kotti. Okei, siis Christ. Kas esil oma pole? Kas te Snowpiercerit toetavad enda? Ei. Oli jätkuvalt ära. Või mis ta oli? Oli ikka või? Snowpiercer. No, või Piercer, jah. Mis see siis? Piercer. Sama asi. Või noh? Ei ole, no, kuidas sulle tundub? Ma vaatsin täna selle neljanda osa ära. Praegu ongi pidi neli just välja. Okay. Päris huvitav on selles suhtes, et mulle ei silma, et Xboxi poes oli film müügis mingi paari euroga, aga no, ma ei ostnud seda, sest meil on muid allikaid, kus me filme saame. Ma ei tea, millest sa räägid. No, laenutame. Kohalikust raamatukogust. Jah. Et see film tundus ka siuke päris huvitav. Ei, film on väga äge. Mõtle, kui Netflix oleks Eestisse jõudnud ka sellel ajal, kui nad veel plaate jagasid. Nii, ma mõtlen. Selleks lihtsalt naljaks olnud. See on mis kõige. Ilmselt läheb meelest ära muidugi, et kunagi Netflix oli lihtsalt ettevõte, mis tõi sulle ukse taha filme. Et see pidanud kohale minema. Suurim innovatsioon on selles, et see pidanud blockbusterisse kohale minema. Nüüd on see, et sa pead nagu liigutama ennast üldse, isegi mitte usta seda tegema. Aga... No nii palju pead liigutama, et sa pead teleka endale tuppa tassima. Miks see kuskil väljas on kuskil? Mis te mõtlesid? Ei, nagu selles suhtes, et sa pead teleka nagu ostma oma... No tavaliselt... Aga kui sul on olevas see juba... Tavaliselt toja rõdul. Mida fucki? Aga muidu soovitas siis või? Jaa. Okei. Okay. Ma olen kuidagi halba selles kuulnud, et ta ei jõua selle filmi tasemele. No ma ei ole filmi näinud selles, et mul on väga huvitav vaadata. Okei. Okay. No võibolla minu kahjuks räägib see, kuna ma olen filmi näinud, siis ma hakkan seda vaatama, siis ma hakkan kõige teete elementi võrdlema seal. Aga kuidas Jennifer Connelly? Kes see on üldse? See naine. See naine, jah. Mm-hmm. Ma ütlen ausalt, et ta nagu mitte üheski filmis mulle üldiselt ei meeldi. Kuule. Sa oled valesid filmi vaadanud. Ei tea, Alitas mängis ta ju ka. Või mängin. Alita. Requiem for a Dream. Fenomena. Mis see David Bowie oli, see Labyrinth. Mm-hmm. Ja ärme unustame parimat. Hulk. Tegelikult see oli päris hea roll. Et Hulk oli ka päris hea meeldega. Aga ei, kunnustab filmi. Milline Hulk? See Ang Lee oma.
2003 vist oli. Jah. Samas kui õnnestu filmi vaadata, soovita seda ka. See on ikkagi Parasiidi reisjööri üks varasem film, mida ta Weinsteiniga koos tegi. Ja siis Weinstein ühe hetkel ütles, et kuna me lase filmi välja, siis me tahame siis 30 minutit välja lõigata. Siis Pong võitle selle vastu niivõrd kaua, et tuleme siis oligi see, et USA's tuligi vist pool tundi lühem versioon ja USA, Eestis ja Euroopas tuli siis tavapärane versioon. Aga no, film on... Milline osa sealt välja lõigata siis? Ma ei tea, täpselt. Ma ei ole seda lühemat versiooni. Vitsustseen. Mis vitsustseen? Seal on, noh, Chris Evans on seal ja Tilda Swinton ja... Ja teised? Kan Ho Song ja Ed Harris. Okei. Okay. Täna üldse ei, nagu ei lähe kuidagi. Keegi ei haagi. Sa nagu räägid kõige filmi vaesemale inimesele, räägid neid nimelt. Kas sa Black Ops oled mänginud? Jah. Ed Harris on see kiilakas. Ei ole, sorry. Esimeste osa ei ole. Türbel nagu, ausena. Black Ops 3 ma olen. See ei loe. See... Mängu, Black Ops 3, juhu. Vist ei ole. Ed Harris oli The Rockies. Ma vaatan nagu reaalselt võibolla aastas kolm filme. Kui vaatas, siis vaata Ed Harris filmi. Pollock näiteks, ta mängis Jackson Pollockit mängis selles filmis. Oi, blin. No jah. Jah. Selged pildid. Rikki Mordi sai ka läbi vahepeal. Ja sai küll, jah. Päris hea oli see teine ots. Ma olen teise hooa lõpus. Oi, see viimene osa oli väga ilus. Netflix jõudis Paki, kolmas hooaeg. See on see kaklus anime, kus mingi 17 aastane peksab tüüpe. Okei. Okay. Ma ei ole Netflixis ühtegi, mis animeid otseselt vaadanud siia. No selged pildid. Kas te selle Itchi ja selle pandli ossite intimängud oma? Mul on see Google leht, Chrome leht nagu salvestatud, et ma peaksin seda tegema, aga ma pole esimene teinud. Seda olevat, nad olevat teinud selle pealt juba mingi 5 miljonit. See oli päris korralik, jah. See on päris korralik bundle ka, see on mingi... 700. Nüüd on 1300 mängu juba. 1300 mängu? Jah, ja see on mingi 5 ka eest nüüd kätte. Kus Itchi, panen selle lingi sinna samasse kohta, kus ma panin sinu õppevideo ja vaata, see äkki on isegi meil seal... seal kureti ma sooduspakkumist on olemas. Võibolla ei ole ka. Kuskil ma nägin selle igates. Ma panen saates mainitada. Aga samas tõmbame joone alla. Järgmisel nädalal uuesti. Nagu ikka. Ja siis võibolla juba... Vähe elavamalt. Mis praegu viga oli? Ei, väga hea oli. Lihtsalt... Tuli on soe. See on, ma arvan, see on probleem. Peame panema siia mingi selle ventika, see tõmbab vaata kõrredi külma õhu üles ja siis nagu tõmbab eluga sisse. Äkki see aitab? Jõrmedal saame juba lasta vastu rääkida. Ei saa. Jaa. Reede 19. Ei saab küll, sest 12 on embargo. No sina saad, aga meie ei saa. Me vaatame lihtsalt, et... No sina räägid, kui paskus on siis, et... Vau! Kuidas sa ütled? Kuidas sa ütled nagu? Niimoodi ütlenki. Issand jumal, see on küll inetu. Selles suhtes, et ma ütleks, et Last of Us on üks väheseid mänge, mis nagu PlayStation testi müüb. Mulle meeldib, et praegu Discordis läks just jutt Destiny kahe peale, Veidral Kombel, peale seda, kui me olime rääkinud selles saates natuke. Kas mingilt stalkerid kuulavad meid pealt? Kes see räägib seal? Üks tüüp. Igatahes, kes tahab teada, kes räägib meie Discordi, siis liituge levele Discordiga, link on all saate kirjelduses. Meil on seal palju. Meil on seal palju, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.